Nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no ces twb yog lub ib hlis ntuj vas thib 2, 2024 na, nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus. Nag hmo ces kuv tsis tshua xis neej ces kuv twb hais lus tsis tshua zoo ces kuv thiaj li xav hais tias nag hmo cia kuv txhob los hais neej neeg tso hauv YouTube ces nag hmo kuv thiaj tsis hais na. Ces hnub no kuv yuav los muab ib qho neej neeg luv luv no tso hauv YouTube rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau xyoo ntawd yog xyoo 1984, lub caij ntawd kuv tsis nco qab hais tias yog lub tsawg hli lawm, tab sis lub caij ntawd yog lub caij ntuj los los nag na, dej twb loj loj lawm os. Ces lub caij ntawd ces yog peb nyob rau tim pas dej tauv, peb nyob lub zos peb nyob kiag ces yog zos Dam Xiam na. Ces tag kis ntawd ces kuj ntshe yog lub caij ua li luag tej laus hais, hnub ntawd yog ib hnub tsis tshua zoo caij zoo nyoog los xyov yog ua cas ces kuv muaj ib niag nyab kwv tij, nws muaj ob tug tub, ces lawv pab niam tub txawm hais tias lawv yuav mus ua si nram Thaj Laj puag nram Nplog Taj Laj nrad no ces nram ntug Nab Kheej nrad ces kuv txawm tias, Ub nyab, yog nej mus no ces kuv mus thiab. Ces nws txawm hais kuv tias, Phauj, koj xav mus ces koj mus nrog peb xwb mog. Ces peb txawm npaj ces peb txawm yuav tuaj mus ua si no ces tag kis ntawd no ces zoo nkaus ib tag kis no mas lawv muaj peb tug neeg tsav nkoj na. Ces ib tug mas kuv nco qab mas ib tug mas zoo nkaus li nws yog tsav zeb vaj nyob pem ua nim no Phwv Xev ntag, ho ib tug ces yog tus Hmoob Yaj hu ua Vam Huas los yog hu ua Nyiaj Huas no yog Hmoob Yaj nyob nram zos Huaib Diaj. Ho ib tug mas kuv tsis nco qab lawm rau qhov lawv yeej muaj peb lub nkoj, ces ib tag kis no mas lawv yeej khiav peb tug peb tug khiav nkoj na ces peb lub nkoj yog lub thib ob, ces lawv twb tuaj tos neeg ntawm peb zos, lawv mus tos neeg pem Pas Cab tas ces lawv mam los tos peb lub zos, peb lub zos yog lub nyob ua ntej. Ces mam mus rau zos Huaib Diaj tas ces mam mus rau lub zos Poom Xav Tas, ces mam mus rau nram Kiab Noib es lub zos Nplog. Ces thaum peb mus txog ntawm zos Huaib Diaj ces lawv twb mus tos neeg ntawd ces lawv suav tsuag tsuag ces peb lub nkoj ces yog 27 leej kiag na. Ces tsis paub hais tias lawv lub nchuav ntawd ne lawv thauj pes tsawg leej, tab sis mas lawv cov neeg ces lawv yeej tsuas thauj txij 27 mus rau 32 leej no ces yog over lawm na. Yog hais tias thaum neeg coob dhau qhov coob es neeg los tag lawm es tsis muaj nkoj lawm no ces lawv lam thauj thiab, tab sis yog hais tias yog neeg tseem muaj nkoj no ces lawv yeej tsis kam thauj ntau tshaj 30 leej rov saud li os. Tab sis mas tag kis ntawd ces peb mus ces peb lub mas lawv tsuas thauj 27 leej xwb, ces peb lub nkoj yog lub thib ob, ces lub ua ntej ces yog tus Hmoob Yaj tsav ces lawv lub nkoj tawm kiag mus ces ob niam txiv thauj peb ntawd mas tus niam yog tus tuaj pab tus txiv na, ces tus niam xyov yog tseem sam roj los xyov yog tseem ua dab tsi na, ces peb lub thiaj yog lub tawm lawv qab me ntsis ces ua cas peb nyuam qhuav txog ntua ntawm lawv qab zog es Huaib Diaj xwb ces ua cas ntsia ces lawv lub nkoj ua peb ntej ces twb nchuav khwb rwg kiag ces cov neeg ces twb plig plig plog plog hauv dej ces peb lub nkoj cia li mus nres kiag rau ntawm lub niag me nyuam pov roob ntawd ces dej loj loj, thaum ntawd lub caij ntawd mas lub caij ntuj nag ces dej loj loj ces dej twb nyab tag tuaj saum no ces seem av me me aiv thiab pom nyom ntsuab ntsuab me ntsis. Ces lub nkoj mus nres kiag ces sawv daws mus sib pab muab cov niag neeg poob dej ntawd na. Lawv cov neeg khiav nkoj Dam Xam ntawd no ces lawv yeej hais tias yog koj lub nkoj nchuav ces kuv yuav tsum pab, kuv lub nchuav los koj yuav tsum pab no. Lawv yeej sib cog lus li ntawd ces tus tswv nkoj ntawd nws lub nkoj nchuav ces lawv thiaj li mus nqis ntawd ces mus sib pab muab ces muab li 15 nas this kiag xwb na ces lawv muab tau tag nrho cov neeg los ces lawv suav tsuag tsuag lawv cov neeg tag nrho ces o, twb tuag ib tug niam tais Hmoob Lees, tuag tsib tug txiv neej, tuag ib tug ntxhais hluas nkauj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd no ces hais tias nws tuaj pem xeev tuaj es nws tuaj saib nws tus niam tais nyob pem zos Pham Nguj es nws yuav rov qab mus rau nram Vias es mus zov nyob hoom ya rov qab mus rau pem xeev no na, ces nws thiaj los poob dej tuag ntawd lawm. Ho tus niam tais Hmoob Lees ntawd no ces zoo li yog lawv tuaj mus saib ntaub ntawv nram Vias thiab xwb, ntshe tuaj sau ntawv rau cov neeg nyob tim Mes Kas no es ntshe thiaj tuaj poob dej tuag li ntawd lawm. Ho ntawm tsib tug txiv neej ntawd no ces ob tug ces yog lawv ob tug mej koob na. Lawv tuaj nram 52 tuaj mus ua tshoob pem Pham Nuj thiab no, pem roob Kuj Yem roob Pham Nuj ces lawv tuaj mus ua tshoob ces lawv los ces no lub nkoj nchuav ces lawv ob tug mej koob thiaj tuag tag nrho thiab ces seem tus tub thiab tus nyab, tab sis mas ntshe lawv tuaj ntshe lawv ho tuaj mus thov niam tais Ntsuab pem lawm es ho tsis muaj tus niam tais Ntsuab los cas. Ces tsuas hnov tham hais tias yog lawv ob tug mej koob tuag lawm no xwb. Ces thaum lawv muab tau tag nrho cov neeg los ces lawv muab tso los tib phiaj ces tib co yawm txiv Hmoob hnav ris tsho Hmoob nkaus xwb na. Ces tuag tag ces tuag tsib tug txiv neej ces lawv thiaj muab, thaum ntawd yus tseem yau thiab xyov tsis nco qab lawm hais tias lawv pom thaum lawv muab coj los tso tib phiaj rau ntawm roob es lub niag hav me nyuam roob do do ntawd ces no ib ntsis ces peb ho nce rov qab rau saum peb lub nkoj ces peb thiaj mus rau nram lub zos Nplog lawv hu tias Kiab Noib no ces peb mus rau nrad ces mus txog nrad ces sawv daws yuav mus ntaus ntawv, mus ntaus thwj cov ntaub ntawv nram Nplog tas mas lawv thiaj pub koj, yus tuaj mus hla dhau ntawv tuaj mus rau nram ntug Nab Khaj thiab no ces thaum no ces sawv daws mus txog nrad ces lawv muab tau ib tug los ces tus tib neeg ntawd yog tus thib yim na, tab sis tus ntawd ho tsis tuag ces tus ntawd cov ces puav leej muab tau los puav leej ciaj tag nrho tab sis tus ntawd yog tus sab tshaj plaws es nws yeej tsis hnov li lawm tab sis lawv muab ncu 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 xob zeb ces nws xeev zuj zus ces zoo nkaus li nws pheej hu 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 cov niag tuag ntawd na ces lawv muab thauj mus rau nram Nplog ces lawv muab tso saum Nplog ib lub niag tsev lawj ces hu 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 cov niag neeg tuag ntawd ces hnub ntawd ces lawv cia li tsis coj peb mus nram es nim no ntug Nab Khaj li, lawv cia li thiab tsis coj peb mus Thaj Laj ces lawv cia li mus nyob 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 nram Nplog nrad ces tsaus ntuj 3 moos ces peb cia li rov qab los tsev tag na ces tom qab no ces mam hnov hais tias lawv muab tus tswv uas khiav lub nkoj es nchuav ntawd nplua los them cov neeg tuag ntawd ib tug ib choj no na. Tab sis mas lawv tseem coj nws mus rau puag tom Loob Xas lawm, es coj mus tod seb nom tswv yuav txiav txim li cas no ces lawv tseem coj nws rau tod lawm ces no peb ho cia li khiav los mus rau tim Roob Ncaib lawm ces kuv thiaj li tsis paub zaj neej neeg no ntxiv lawm ces kuv tsuas paub los txog qhov hais tias lawv coj nws mus rau tod mus ntsib nom tswv lawm no xwb ces no kuv tsuas paub los tso tseg txij no xwb os cov phooj ywg. Nej leej twg ho nyob nrog peb lub caij ntawd es nej ho paub zaj neej neeg no no ces tuaj sau ntawv comment rau hauv no hais tias nej nyob lub caij ntawd thiab nej paub txog zaj neej neeg thaum lub nkoj nchuav es tuag xya leej ntawd thiab no na. Ces txij li uas qhov kuv pom lub nkoj ntawd nchuav ces kuv cia li ntshai dej thiab os. Ua ntej ntawd mas ua li kuv hais kuv zaj neej neeg ua ntej os, zaj tsis tshaib plab tsov tsis tshaib plab es tsis paub ntshai tab sis tom qab kuv pom lub nkoj ntawd nchuav tas ces kuv ntshai dej os. Ces kuv tsuas muab xaus li no xwb os cov phooj ywg, nyob zoo nej, tag kis mam tuaj hais dua zaj tshiab nawb.